Acá tenemos un amigo que me viene a visitar cada medio año, solo viene cuando viene por fallas. Eh, el amigo me comenta que ha hecho mantenimiento un día antes, ha venido hoy porque el motor produce un ruido, podría ser cadena, de repente cilindro que esté golpeteando o podría ser balancines. Entonces lo que hicimos nosotros, hay que revisar si han hecho bien el mantenimiento. Primero ponemos a punto, ¿no? Una vez colocado a punto, cilindro punto muerto superior y chequeamos si está calibrado los balancines. Ahí verificamos con el desarmador si está a punto. Yo sé que algunos no meten desarmador, verifican por el punto de aquí, pero yo lo hago de esta manera. Pongo aquí y ahí está, punto muerto superior. Entonces vamos a verificar si está calibrado bien. Acá tengo mi calibrador de láminas, lo tengo enumerado, tengo unas marcas por aquí. A ver. Este es 10 porque tiene una marca que tiene acá, 10. Acá está 20, dos líneas. Lo normal que va 8 y 10. Verificamos. Vamos a poner primero 8. Baila. 10. Uy, 10. 13. 15. 18. 20. Acá tenemos 20. Podría entrar más, pero este es muy grueso, estamos doblando la lámina. Podría entrar hasta 23, creo. A ver, vamos a ver 23. 23. Ya, este es 23. A ver si es cierto. Después del 20, las dos líneas, marca. Este es 23. Vamos a doblar un poquito. Voy a malograr mi... Y metemos. A ver. Mira. Entró 23. Quiere decir, uno, en el taller que ha llevado, supongo por el apuro, ha tratado de calibrar así nomás, de repente no se fijó poner el punto muerto superior donde debe ser, y calibró y dejó los balancines muy abiertos. Si estamos dando cuenta, entra hasta 23 milímetros. Entonces eso produce un ruido. Un pequeño clic, ¿no? Un pequeño clic, cuando está en mínimo y en alta. Entonces, ahora vamos a verificar en la parte de escape. Mira, hasta ahí se siente suelto, mira, demasiado. Arriba. Ahora verificamos abajo. Abajo lleva 10. Acá tienes marca, mira. Entra 10 bailando. Vamos a poner 13. Vamos a poner 15. Vamos a poner 18. Vamos a poner 20. Dos líneas. 20. Ahí entró 20. Podría entrar más, vamos a ver si entra 23. Ahí entró. Podría entrar 25. A ver. 25. Vamos a doblar. Voy a malograr poquito mi calibrador de láminas para poder detectar hasta qué medida está. Mira. Señores, entró 25. Demasiada luz. Entonces, tener en cuenta, ¿no? A veces siempre es bueno aprender mecánica ligera.
¿no? Para de repente quizás tú puedas hacer el mantenimiento, porque yo en mi caso, yo sí, en mis primeras motos siempre le he llevado a las garantías. Después de la garantía yo mismo hacía las motos. ¿Por qué? Porque a veces de repente en el taller, como están con tantas motos, o por quererte botar al toque a la hora, porque algunos hacen mantenimiento en una hora, te lo tratan de hacer rápido, de repente solo te cambian aceite, limpian un poquito aquí, un poquito acá, no, los balancines queda ya, está para todo, chao. Hasta te lavan el motor y tú con la emoción que te lavaron el motor, queda todo nuevecito, ¿no? Pajita pulenta, bacán, pero no, puta, te vas alegre. Pero por el apuro que hacen en algunos talleres, se olvidan o dejan pasar algo que al día siguiente o en el transcurso de los días vas a notar algo diferente en tu motor, ¿no? Entonces, tenerlo en cuenta, a veces lo barato sale caro. Es así, a veces de repente un taller te puede cobrar un precio, otro taller también te puede cobrar otro precio. Cada taller tiene su propio precio, entonces tú tienes que evaluar dónde te hacen un mejor mantenimiento, una mejor reparación de motor y tienes que verificar todo eso, ¿no? Al final el cliente decide en qué taller va a llevar y está a tu disposición dónde elegir. Nadie te obliga a que vengas aquí o allá. Tú al final buscas un buen taller para que tengas las garantías de tu motor, ¿no? Y puedas seguir trabajando con tu máquina. Ahora sí, amigos, procedemos a calibrar y eso sería todo, muchachos. Super like. Eso sería todo, amigos. Espero les haya gustado este video. No olviden dejar su me gusta y por supuesto suscribirse. Y nos vemos en un próximo video. Hasta pronto.